¿Sabías que hay aves que con su canto pueden provocarte tranquilidad así como este? O hay otros que pueden ponerte los pelos de puntas por su tipo de sonido. Así que hoy te mostraré top 5 cantos de aves muy aterradores. Número 1. El ave pico zapato. Número 2. El colimbo grande. Número 3. El ave urtarú. Número 4. La lechuza blanca. Número 5. Anima cornuta.